Croeso I sesiwn Clwb Cylch. Aunty Rachael ydw I o Gylch Meithrin Bae Cinmel. Dyma Dewin a dyma Dotty. Welcome to the Clwb Cylch session. This is a Welsh language session, but if parents would like an English copy of the session's content, you can find this in the comments section or by emailing clubcylch@meithrin.com. Everybody is welcome to take part. This is a fun way to learn Welsh with your child. Okay, Dewin? Mae Dewin eisiau ni eistedd ar y mat. Da ni barod I fynd? Dewch I eistedd ar y mat, ar y mat, ar y mat. Dewch I eistedd ar y mat I ddeud bore da. Reit, rwan mae pawb yn eistedd ar y mat yn taclus. Mae Dewin yn eistedd yn neis, mae Dotty yn eistedd yn neis. Ydyn ni'n barod I canu bore da yn ffrindiau? Ia, barod? 1, 2, 3. Bore da ffrindiau, sut ydych chi? Bore da ffrindiau, sut ydych chi? Bore da ffrindiau, sut ydych chi? Rydw i'n da iawn, diolch. Bore da Dewin, sut wyt ti? Bore da Dewin, sut wyt ti? Bore da Dewin, sut wyt ti? Rydw i'n da iawn, diolch. Bore da Dotty, sut wyt ti? Bore da Dotty, sut wyt ti? Bore da Dotty, sut wyt ti? Rydw i'n da iawn, diolch. Ein thema wythnos yma ydy Trwy'r Ffenest. Mae'n pwysig I cofio I cadw'n ddiogel ar y ffordd neu yn y parc. Mae Dewin a Dotty wedi bod yn trafod am 3 rheol syml I cofio pam da ni'n allan ar y ffordd. Mae yna llawer o ceir ar y ffordd, felly mae rhaid I ni cofio y 3 rheol syml. Yn cyntaf, coch. Mae rhaid I ni aros a paid â croesi y ffordd heb oedolyn. Yn ail, melyn. Mae rhaid I ni edrych yn pob cyfeiriad a gwrando I clywed os mae yna ceir yn dod. A wedyn yn olaf, lliw gwyrdd. Pan mae pob man yn clir ac yn saff, gawn ni croesi y ffordd gyda oedolyn. Felly, mae yna 3 rheol syml I cofio. Allwch chi cofio nhw? Yn cyntaf, coch, rhaid ni stopiwch, a wedyn aros I oedolyn. Melyn, mae rhaid I ni edrych a gwrando am ceir, a wedyn gwyrdd, bydd o'n iawn I fynd os mae pob man yn glir a da ni hefo oedolyn. Okay, mae'n amser stori rwan. Ydy pawb yn eistedd yn neis? Ydy pawb yn gwrando? Reit, tybed pa stori hoffa Dewin a Dotty clywed heddiw? Gawn ni weld. Hoffa Dewin a Dotty clywed y stori teithio heddiw? Dyma llyfr teithio. Mae'n addasiad gan Mae Clwb a'r cyhoeddwr yw Riley Publications. Diolch iddynt am eich cydweithrediad. Ydy pawb yn barod? Stori teithio. Yn y dinas, brom brom fabi, dyma ni'n gyrru. O gwmpas y cylchdro, bib bib, wii! Car pwy sydd tu ôl i'r drws? Car mami, helo mami. Beth sy'n digwydd yn y llwyn? Mae'r teddy bears yn cael picnic. Helo, teddys. Taith ar y tren. Wyt ti'n gweld y teddy ar y tren bach coch? Dyma fo. Ti sy'n gyrru'r injan a ti sy'n canu'r gloch. Tybed pwy sy'n cuddio yn y pabell? Ci bach drygionus.
safle adeiladu. Pwy sy'n gyrru'r Jack codi baw? Da iawn ti, rhoi'r prif yn y rhaw. Cawn ni gweld, beth sy'n tu ôl i hwn fama? O, llygoden fach sy'n byw yma nawr. Cynffon pwy sydd yn y mwd? Dyma ni, mae yna ci bach yn claddu ei asgwrn. I fyny'r ffri. Mae pawb yn hedfan yn yr awyr iach. Balŵn, hofrennydd ac awyren fach. Can ni gweld beth sydd fan hyn? O, waw. I lawr a fi gyda parasiwt gwyrdd. Beth i hwn? Oes yna rhywbeth tu ôl i fan hyn? Helo, babi. Dwi'n uwch na ti. Balŵn fawr. Ar lan y môr, splish splash fab, yn dy gwch fach del, a long fawr, wen yn hwylio tua'r gorwel. Yna pysgodyn bach gwyrdd yn fanna. Beth sydd fan hyn? Llond fy mal o hufen,ia. Dyna ni. Diwedd y stori. Reit, mae'n amser canu rwan, ond cyntaf, gawn ni gweld sut tywydd ydy hi heddiw. Dewyd, sut tywydd ydy hi heddiw tybed? Da ni barod i gweld? Dwi'n meddwl bod o'n braf heddiw. Dyma ni, mae o'n braf. Mae'n can nesaf wedi cael ei cymryd o cynllun trochi mudiad meithrin, Croesi Bont. Diolch i Croesi Bont am ei cydweithrediad. Da ni'n barod i canu? Sut tywydd ydy hi heddiw, sut tywydd ydy hi, ydy hi'n braf, ydy hi'n bwrw glaw, sut tywydd ydy sut tywydd ydy hi heddiw, sut tywydd ydy hi, ydy hi'n oer, ydy hi'n wyntog iawn, sut tywydd ydy hi. Gweithgaredd heddiw ydy creu malwod a dreinog allan o toes. Dyma be dyn ni angen. Gawn ni gweld beth sydd yn hedewin. Dyn ni efo llwy pren a sosban. A dyma'r pethau dyn ni angen i wneud toes. Halen, a olew, blawd a cream of tartar. Yn cyntaf, dyn ni angen 1 cwpan o flawd. A wedyn hanner cwpan o halen. Dyma ni. 1 llwy mawr o olew. Un cwpan o dŵr. Da ni wedi defnyddio dŵr poeth fama bod yn ofalus iawn. Dyna ni, wedyn cymysgu fo. A 2 llwy bach o cream of tartar. Dyna ni, i gyd yn y bowle. A cymysgu fel hyn. A wedyn, os da chi eisiau rhoi lliw i'r toes, ychwanegu bach o lliw bwyd. A heddiw, da ni am wneud toes coch. So dipyn bach o toes coch yn y sosban fel hwn. A cymysgu tan mae'n mynd yn galed fel toes. A dyna ni, mae'r toes yn barod. Rwan, be da ni am wneud ydy creu dreinog bach. Cawn ni gweld beth sydd yn basged anti-Rachael. Mae yna lot o pethau naturiol yn fan hyn.
Da ni efo brigau. O, be di hein? Botymau a deilen gwahanol. Reit, da ni'n barod. Rolio toes, sy'n nôl amlaen, Rolio toes, sy'n nôl amlaen. Reit, i creu dreinog, dwi am rolio toes fel hyn, a wedyn defnyddio 2 bwtwm bach fel llygaid, fel yna. A wedyn mae dreinog yn pigog, so na i defnyddio brigau bach fel hyn a creu dreinog pigog. Gyd i fewn fel hyn, a dyna ni, dyma dreinog bach pigog. Reit, dwi am creu malwod rwan. Be dyn ni angen ydi darn bach o toes, wedyn rolio fel hyn, wedyn dyn ni angen neud o yn hir, fel hyn, so rolio fo, a dyna ni, dyn ni wedi gwneud darn hir fel hyn, wedyn tynnu'r pen yma i fyny, a dwi wedi dod o hyd i cragen bach yn y goedwig. Dyna ni rhoi o fel yna. A dyna ni, malwod bach. Llusgo, mae mal i mawadan. Llusgo, a'i cragen ar ei cefn. Mae'n amser canu rwan. Tybed pa can gawn ni heddiw? Gawn ni gweld. Mae dot eisiau canu 2 deryn bach. Ydy pawb yn barod? 1, 2, 3. Deryn bach ar ben y to, dyma Jim a dyma Jo. Dos i ffwrdd Jim, dos i ffwrdd Jo, tyd yn ôl Jim a tyd yn ôl Jo. Dyma syniad am rhywbeth hwyl gallwch chi wneud rhywbryd heddiw. Gallwch rhannu lluniau o'ch gweithgaredd gyda ni drwy e-bostio clwbcylch@meithrin.cymru a byddem yn rhannu ei lluniau ar ein tudalen Facebook. Diolch i Academi am rhannu syniadau gyda ni. Gweitheddu. Bydd angen cardboard a chardyn i creu ffrawn. Wrth fynd am dro neu yn yr ardd, beth am casglu brigau, dail, ple adar, unrhyw beth sy'n addas i weitheddu. Mwynhewch. Diolch am ymuno gyda ni heddiw ar gyfer Clwb Cylch. Mae Dewin, Doti a fi wedi mwynhau yn amser gyda chi. Cyn i ni fynd, beth am canu hwyl fawr? Da ni'n barod? Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Twdalw a ffordd â ni, twdalw a ffordd â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr! Cofiwch dod yn ôl y fory, bydd sesiynau Clwb Cylch am 10 y gloch, dydd Llun i dydd Gwener y wythnos yma. Am syniadau pellach o pethau i chi wneud gyda plant, ewch i grŵp Meithrin Bae Cinmel ar Facebook. Clwb Cylch sessions will be held at 10 o'clock Monday to Friday this week. For more ideas of activities you can do with your children, please visit Facebook group Meithrin Bae Cinmel. Cofiwch dod yn ôl fory. Hwyl fawr!